Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 21 tarík, 9 mac, 2019. Añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé beci zoruri asé ekkán hotá yián añí fúnaiyum headline hísafe. Cem Prenir mazé Aung San Suu Kyi foto booth de asé tulibálla mana gorédde híin loiyóre dhoóñr mosala añáráre loiyóre thíkai goré. Tóile Mrok Bang zará niki Ceng, Rakhain, aró oinno oinno elakar mazé ziíne lorai wagaira maramari gorér, tará dhoóñr hátiyar hoçé faiyé hoódde cis yián ACR murubbi ókkolor hañsé bisar. Bormar militarir torfótti, aam maiya na sorkaror torfótti. Min Aung Hlaing 2020 mazé búthot tíaibólla naki pritu ókkolor, decóitta ókkolor mon lodde naki duniyaiye sáp diyóre zuta sára mosúd goladde. Tóile cis iínor mazé beci bútore point ókkol asé, iínore zoruri buliyóre buziyóre hoó zaibou, Cem Prenir hottí cúru goríyóre. Foila sátor hotá, Cem Prenir mazé de asé Bocó Aung San or fotore háka moroni hoódde yiánot mazé bút banaiyóre age accíl, tará lati mariyóre lamai félaiye. Mani beci beizzoti goijjé. Lamai félai baiccót beci beizzoti goríyóre báñgi cúri félaiye eriya mutamuti. Tóile háka moroni hoódde yiánot mazé tuilto noder, yiáno Muem Prenir mazé de asé uggúa biris. Hoddin age bagi ókkole báñgi félaiye, biris íba abbar hong goittó zaiyóre, hong goríyóre birisor nam bodoli diyé, hóde íba Aung San Suu Kyi biris buli hoiyóre nam diyé de, decóittaye no maner. Homan diyan héndilla aró beci asé. Keya Preni Laingko Mruni hoódde híyanot mazé sebecon sekem bandiyóre mani ki, manúic hodún rasta uore lamiyóre mani, already meeting gorédde. Cis tinnán óiye, sairgán fañs, hokkán óiye yiánor mazé, Cem Prenir mazé háka mroni ekkán, Muem Prenir mazé fulor gurat ekkán, ar Keya Preni Laingko Mruni hoódde híyanot ekkán, iín dhoóñr dhoóñr mamala, ziín niki ítara decór mediyaye tuli ainné cis iínore. Tóile ítara sebecon sekem bandiyóre de asé mutamuti hortal goijjé de, rastat mazé lamiyóre ekkuare bate hoóre, tái giyói de héçe. Keya Preni Laingko Mruni hoódde híyanor mazé tái giyói de ekkuare híyanor mazé hortal gorí goríyóre sair fañs din, hát din, 10 din fán. Toi zaga yíanot zaiyóre sign up gorédde yíanolla 21 zonore rubber bullet guli maijjé de héçe, 21 zon nuksan óiye, tin sair zon moijjé, 63 zonor de asé mamala óiye. Keya Preni Laingko Mruni hoódde yíanottí 63 zonor mamala óiye. Tóile tará gairot goríyóre tuilto nodedde. Tará gairot goríyóre hoódde ki, añárar murubbi íte añárar honó kessú faida nogoré. Mema ókkolore faida goijjé, ziín mema ókkol asé, ítarare faida goijjé. Lekin cénke cénke yá keye ókkol ziín asé, iínore íte faida nogoré. Eçé zaga, añárar zaga ziín asé, iínot mazé zudi añárattú zudi booth zudi banai tula foredde óile, añárar murubbi ókkol asé, añárar Cem Preni azadilla buliyóre de asé, cacók goijjíl de, Aung San Suu Kyi loiyóre héndilla manúic ókkol ziín asé, añára de asé manúic híinore, híinor booth banaiyóre tuliyum de, lekin tor booth eçé, Aung San Suu Kyir booth tulto nodiyum, ze niki añárare Predong Sur decóittar de asé hókkottú marum goijjé. Decóittar hókkottú marum goijjé de, en hoódde ki, en hoilé, añárar hodún, añárar Cem Preni ola, Ceng ókkolor hók ókkol, torika ókkol asé, añárare híinottú marum goijjé, torika ókkol, decóittar riti ribajottí, decór torikattú, decór faidattú marum goijjé, Ong San Gyaye. Lekin añárar murubbi ókkole hoóde híinolla lorite lorite duniyaittú giyói. Tóile añára tar fotó tuliyum né naki añárar murubbir fotó tuliyum, hétolla tarkán eçé tulto no diddi. Ítara saf saf gorí ore hoódde hone, Cem Peni Haka Mroni ola. Tóile aró Moem Peni ola yó ki hoór, hoóde Biris ibá de age ar ekzonor namot accíl, arekkán nam accíl Biris ibá. Tóile Biris ibá kiyólla abar Ong San Gyar namor mazé farai ore táito. Ong San Gyar namor bút di no faribó, Ong San Gyar Biris ói no faribó. Ítara íduror mazé pres ókkole lam ekkán decótta no soler, no dórer. Tóile arekkán asé de, híyan tó ziyán niki Keya Prenir mazé beca beci manúic moijjé, dóijje, haitté, maijjé hísafe ítara yían kobul no gorér. Tinnán cizoré fóñti ainné ítara tará abbar. Tinnán cizoré fóñti ainné de, hoóde tiníyan prenittú tará zodi hoóde tará buwái faribó, hú, ikká bilor mazé uzu loi zaiyóre, manúic zonor sugót no foré de héndilla zagat loi zai, Cem Prenir mazé diya foredde né, Keya Prenir diya foredde né, Moem Prenir diya foredde né, Ong San Gyar bútore fotore, hoóde manúic zon nái de héndilla mikká bilor mazé mikká noóile murá céde mikká zagat zaiyóre héçe loi zaite goi. Ezzon duizonor sugót foilleyó muckil nái, ítara bordac gorí suk kaçiyóre aái zaibo goi yíanti. Lekin bec manúic duraduri háñça suñça goré de héndilla mouka loiyóre ducmoni taré no tíya garáis. Ín dase maincé no sóulibo. Hotá yían hoitó saá de. Mani, bec manúic háñça uñça bazare azare gañçe bazare héndilla gom zagat zodi dos, maincé dito no dibo, óikka mura uzu de goi. En hoór. Tóile NLD partir program sugón asé de, NLD partir uggúa Doktor Myo Yong hoóde íte NLD partir pazatu, mani hotá doiya. Hé paza íte hoódde ki, endilla honódin ói no fare. Íte óiye de guñça dectiyalla ham goijjé de héndilla uggúa manúic Ong San Gya. Guñça decór azadilla buli óre zan diyé de héndilla uggúa manúic. De guñça decór azadire de asé tuthong goijjé de héndilla uggúa manúic. Hítare mura bútore zaiyóre zaga dim bohót de yián honódin ói no fare. Ítar zaga cóorot mazé ziyót mazé manúic zon bec háñça uñça goré yót óibo de. Oddúr dure no. Tará ki hoódde? Hoóde ekkán tuáñralla rasta asé. Kiyén rasta? Age añárar murubbi ókkolor fotó tuli felai. Añárar murubbi ókkolor fotó añára tuliyóre héçe murubbi ókkol héçe ziín añárattú céng murubbi ókkol asé, keya murubbi ókkol asé, íinoré añárar fotó ítara bút banaiyóre tuli, toi tuáñrar gua tuilló baade. Gairot hoóde cis íinoré hénguriyóre, hénguriyóre tule di. Hénguri gairot hoóde cis íin ane di. Ek ekzone éçe hozon. Híin gorédde hozon. Mrunir mazé thonor bútore táke hozon manúic. Karon hotá thon ekkánor mazé táke hozon manúic. Manúic de gañor mazé no táke de, zoñidar, foicála, tará tará ki manúic de asé, gañot no táke de. Lekin thonor gine gorédde íin beggínolla gorédde ya. Beggínolla gorédde. Ya, añárar ginottú ká dhak lo de. Thonot ziín táke, híine dhak loibo de, doóñr dór. Fan honó gañottú honó fan edde mas aiyér né, honó totor harir garí golér né, honó fiañsor garí golér né, honó buzi dóñr intu aiccé né, dhak loibo de. Be gañor gínoré, beggínoré suñíyoré háibolla. Añárar gíne. Uitará guñça decóitta thíyalla zan dibolla, moribolla toiyar óigiyoi. Lekin guñça decóittalla, añárar gíno guñça decóittare zedún asé añár koum, éçe ó mogoré no fare, añár koum zedún asé, ín beggúnoré suñí háibolla toiyar óigiyoi. Hítara loi añára loiyóre hé duror forok de bana. Hétolla tará ikká zargói ó dode, añára ikká zargói ó dode. Yián gom gorí de asé, buzíbar hotá, mor koume more hoddúr support goré hoddé cis yíanori, hítara ikká zargói, age bariyóre zargói, añára de asé ficcá zargói. Yar bade zaiyóre, Mro Bain, Mro Bain lana kaya fuakkol ziín asé, íine de asé doóñr doóñr bonduk marer. Íine doóñr doóñr bonduk marer de, 107 milli ola bonduk 1962-or mazé Cainaye banaiyóre de asé, híbare estemal goijjé, zorif gorí saiyé. Íin Cainattú baade ar bout hókumot ókkolóttu udda nai. Mane, Cainattú asé, Thailendottú asé. Toi itará Cainar andare foijjé de, Thailenor andare no fore. Toi yá larái soredde Cainare hañsar mazé. Tóile hétalla bóli óre, Cainar andare foijjé de híanolla bóli óre, Cainaye no dile ar hone dibo? Itará dase 107 milli ola gulir dana estemal gorí farer, bonduk estemal gorí farer de. Toi 107 milli ola híin dase dhoóñr hátiyaror bútore góille de hátiyar. Héndilla hátiyar estemal gorónor zoriya decót mazé dase nuksan ór. Eçé guli maille oçé zaiyóre manúic morer. Tóile cis iínoré hone beiccí no bese hoódde, cis iánoré hísab goittó zaiyóre, cis ián decór bútottu dase hísab bidecót aigiyói. Toi decór sorkare hoódde, iín hone gorít fare hoódde, yíanor loiyóre hotá thana sular mazé, hotá yían, guñça Esiyalla bóli óre, Asiyanolla dhoóñr problem óiye cis yían. Hoódde ki yíante, iín de gura gura ekkán dece udda kiniyóre estemal gorí no fare, hossa beci estemal gorí no fare de cis. Ei cis iín hodún bagir átor mazé eddú lamba lamba ostro, iín keéngorí itará estemal gorí farer hoódde cis yíanoré gom gorí bafon sai itará thiañ hoçé far. Tóile yar baade zaiyóre hoódde ki cis ibá faiyé hantú, hone banaiyé, hotó tarikot banaiyé, hon hazattú fuçer, beggín dekédde, iín tujurubakar ókkole hoódde ki Cainaye dedde cis ibá, Cainattú estemal gorédde en hoór. Tóile ehón buzá zadde ki, Bormar military government, Bormar dase ehón party ola ze government asé, asé de government, e dunúa loiyóre, Cainar sorkar loiyóre beci acá zabar mazé gom. Ezzonolla ezzone bátor mule zan doinna toiyar, fattoror mule zan doinna toiyar, héndilla foijjonto ezzonolla ezzon gom. E zagar uore eddúr dur lamba lamba dase bondukor dana estemal gorédde, en dhoóñr dhoóñr átiyar estemal gorédde hodún bagiye, ziínottú dec nái, e sob átiyar iín dec ola maincé udda kini no farer. Ar iínottú hodún dec sára manúic, ar zon foti foti héndilla átiyar estemal gorón en hodún gom gorí giya gorédde hotá, bafe sinti saá de hotá en hoi. Zibá niki Esiyar zibá Badil Litina hoór, Badil Litina hoódde híte uggúa gom gorí buzóiya Esiyar, guñça Esiyare dase uñcit gorí fare de, polosir bútot, demakor bútotti héndilla uggúa bafa sinta goré de uggúa, gorí fare de uggúa manúic. Tóile te uggúa bafi sar, uite itar loi en gom, intu abbar itará dhoóñr dhoóñr átiyar estemal gorér en hoddin, iín hotá iínoré dase boiçát buzíle ham no óibo, neçat buzíle ham no óibo, duñrat buzíle ham no óibo, hoóñikka goille gom óibo hoódde cis yían itar buzor udda bar kule. Itar buzor udda bar kule. Híyar baade aiyó 2020. 2020 en hoilé, 2020 mazé Bormar mazé bút óibo. 2017-or 18 cúrut mazé dase, 2018 cúrut mazé Min Aung Hlaing e 2020 mazé nomination e thíyaibo. Ham ar uggúa maincóre gosái di félaibo. Tálla amattú asé de íte Mog de, tálla bóliyóre tin zon baade ek zon basiyóre raikké en hoór dibolla bóliyóre íte fule tule hom, ítare kakore wonji banai dibo. Hítare kakore wonji banai dibo, mane military boruwa banai dibo, Min Aung Hlaing hoçé zaibo goi, búthot zaibo goi. Tóile búthot mazé hámaká Kengare baçittú dase ítara zite. Military zedún aiyé hé fót aiyé, military ókkole híntu dóre. Tóile ítara to thekule faraibó goi, ítara zitibo hámaká military ye tare zitai dibo. Ei Aung San Gyani Beldur ottór mazé aleri diyóre, hono matá tar dibo ni, thala balaiyóre, hono lotar aga tuaicó za foribo ni, hono Aung San Gyani ti, yiáno gom gorí báfibar hotá. Eé, Moir ottór mazé dase duniyai báñgi de ottót híbaye acanotor mazé hókumot gorér, sorkargiri gorér, 5 bosóror mazé 5 bosór maincóre duk diyé de, hono maincóre faida di no faribó. Zibálla bóliyóre, ei 88-r mazé lakó manúic decótti bidec ói giyói, lakó manúic mori giyói. Doriyar mazé faní no accíl, lou. Doriyar mas eéñte dái ói di. Accíl di mori giyói, baki ín eéñte dái ói de, louolla bóli ói de, masolla bóli, maincólla bóli óre mora. Ar maincóre górot mazé félai di, Gor kuri céwar loi meçi zafai diyé dé ziyata manúic. Bafe fua mari félaiye. E halla, e Aung San Suu Kyi lla buliyóre. Aijja e Aung San Suu Kyi part part gorí gorí zalaiye dé maincóre. Mani ki hissá gorí gorí óre har hondilla zala foribó, mani ki hendilla gorí gorí óre zalaiye dé. Tóile híba moirottór mazé sorkaror atot sorkar faiyóre, híbaye maincóre faida di no fare, ei hísabe híbaye gom gorí zalaiye maincóre. Ziyántu yántu híbar opposite, híbar partir opposite. Tara tara ki. Tóile hé hísabor uore 2020 mazé de asé, murubbi ókkole bafedde, tarar midiyar hotá. 2020 mazé bot gorí óre zudi Min Aung Hlaing hono aái zaibo golla, ite maincór loi mata bola cúndor gorí gorér né. Ze beça niki Ruáingga nái en hoil, Musolman hoó de híbare bak boli táijjil, ducmon boli táijjil. Hé zagat mazé Musolmanor loi zaiyóre át milor goi, mosóitot zuta sára uzu banai mosók goler goi. Ar de asé zedún Buddó Siddó kiyang ókkol asé, ar de asé, mani Kiristan girza ókkol asé, uera sur kiyang ot uddá zaiyóre thiañ foicá modot goijjé goi, mosói mazé zaiyóre uddá thiañ foicá modot goijjé goi. Modot gorér en hoódde zaiyé de yián modot eri. Tuáñrattú kessú modot laile more hoiyó na. Añí modot gorí diyum eri. Tuáñrattú kessú modot laile dor maincé thiañ di no féle. Dor maincé thiañ di no féle. Tottú kessú ham gorá foille modot laile more hoiccé na, mui yián toré gorí dim eri en hoóde. Di no féle. Tóile modot diyé buli ere, hare hodún diyé no hoór, hale ke no de duwa. Diyé fán gorí ere de asé, bekkúnor loi zaite ere mili ere aigiyói. Toi ze tare nái de yíanoré asé hoór, asé de yíanoré nái hoór. Kissú maincé buzédde, yíanoré ódode Bormattí, hoóde 2020 mazé ki bút rolla buli óre íte ham yían gorédde, naki e de asé duniyawalar saf de honó no home. 13 tarikká de asé mustokil fainal gorí félaiye Bormalla buli óre, Jinibar mitinor mazé. 13 tarikká fainal gorí félaiye, bicí ham goijjé 13 tarikor mazé. Naki 13 tarikor saf íbar zoriya Min Aung Hlaing de asé manúicoré átot loibolla decóittare hono guredde, naki yíanor motolob, naki 2020 mazé bútot tíaibolla, CM bonibolla, mani ki raza bonibolla de asé, íte naki yíanolla guredde, yíano gom gorí báfoinna ókkole, yían cis yíanoré gom gorí báfer. Lekin añárar monot mazé añára ekkán de asé faida gorí faittám. Añára militari sorkarottí ekkán faida gorí faittám, yían añára militari sorkar loi mili no faronor mazé faida gorí no faittám. Añára zudi duwá manúic, sairgúa manúic zaiyóre zudi militari sorkar loi mili faittám, tóile añára koume, añárar hók giyói de hín, añára de asé áfo no more fán, laçíyo no bá fán, héngoriyóre añára tarár loi militari loi miltam buliyóre. Militari loiyóre zudi añárar koum zaiyóre, duwá sairgúa ziín héçe de rajdánot táke de héinla manúic zaiyóre zudi añára tui endilla goillé añára endilla goijjúm, añára tui endilla goillé añára endilla goijjúm, zudi héndilla honó ekkán abas uçí aitó, aijja añár koumor hálot endilla no óito. Bangladecor mazé de asé tuitta mazé Google loi fán, ze ziyántu mone hoó yíantu dóriyóre thaner diya. Bangladecót tuitta mazé Google loi fán, ze ziyántu mone hoó yíantu dóriyóre thaner di. Kiyé thiañr bunda dóri thaner, kiyé beçiyain dóri thaner, kiyé beçain dóri thaner, kiyé fuain dóri thaner, kiyé de asé habosor matá dóri thaner, kiyé holomor matá dóri thaner, kiyé netor matá dóri thaner. Ze ziyán mone hoó yían dóriyóre thaner di. Te hétolla añára zoldittú zoldi zodi sáñra ikká kissú héndilla sóini gorí faittáille ekkán acá, tóile añára Bangladec háli gorí di fariyum. Héndilla ekkán surote hál uçí aiyér mumikká, zodi se faridde óile. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.